Nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu oqaluffiit ilaat toqusunut sooq nillataartitsiveqannginnersut ataatsimullu isigalugu qassit nillataartitsiveqarnersut Inatsisartuni ilaasortaq Mikissuk Thomassen Naalakkersuisunut apeqquteqaateqarpoq. Tineq nillusarneqanngikkaangat ingerlaannaq asiiartortarnera taanna pissusissamisoortutut isiginnginnakku. Inuugujoq, illoqarfik Issittormiut unammiuaarfigisaat matumani nutaarsiassiinitsinni alakkartissallutigu januaarip naalluinnarnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tikitsinnagu allamik paasissutisseeqqaassaagut. Nuummi alianartumik ullaaq pisoqarpoq. Illoqarfiummi ilaani inissiarsuarni init ilaat ikuallareersorlu arnaq toqungasoq nassaarineqarpoq. Politiillu arlalitsigut maanna misissuileruttorput. Suliamut. Nuummi Seerisvejimi Blok U-mi ikuallattoqarneranik politiit ullaaq nalunaaqutaq 07.26 kalerrinneqarput. Qatserisartullu ikuallattoq qamereerlugu arnaq najukkami pineqartumik najugaqartoq toqungasoq nassaarigaat politikommissæri Brian Thomsen oqaluttuarpoq. Ikuallanneq qaminneqarmat paasineqarpoq inummik toqungasumik nassaartoqartoq. Tassanilu paasiniarlugu sooq taamaattoqarnersoq politiit misissuisartut Danmarkiminngaanniit ikiortigisartakkatik attaviginikuugaat. Taavalu massakkumut utaqqilaarlutigu taakkua tikinnissaannik qanoq suliareqqikkumaarnerluta. Ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq maannamut ilisimaneqanngilaq. Ikuallattoqarsimatillugulu misissuisartut Danmarkimeersut ikuallannerup qanoq aallartissimanera misissussavaat. Ajunaartuttaaq suna toqqutigisimanera aamma misissorneqassaaq. Taamani pisoqarsimatillugu nalinginnaasuuvoq misissuisarnerput qanoq sunalu toqqutaasimanersoq. Taamaammat suliassani taamaattunik Danmarkiminngaanniit immikkut suliariniittartunik ikiortittarpugut. Suliamut tunngatillugu politiit nalunaaqutaq ataatsip matuma siorna imatut nalunaaruteqarput: Ikuallannermut suliaq Kalaallit Nunaata Politiivinit toqutsisimasumik suliassatut maanna misissorneqalerpoq. Pinerlortoqarsimaneranillu paasiniaanerminni inunnik tigusarinninnerminnik maannamut pissutissaqarsimanatik, politikommissæri allappoq. Nammineq pigisanik videolianik Blok U-p tungaanut nakkutiinninnermut atortuuteqarsimasinnaasut politiinut attaveqaqquneqarput. Inuit Nuummi marlunngornerup unnuaanit nalunaaqutaq unnuap qeqqaniit ullaaq arfineq-pingasut tungaanut Seerisvejimiissimasut arlaannillu paasissutissaateqartut politiit ikiortiseraat. Kalaallit Nunaanni Politiit 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianernikkut attavigineqarsinnaapput. Maanna qulequtarisatsinnut. Nunatsinni toqusut inaat qassit imaittunik nillataartitsiveqarnersut Inatsisartuni ilaasortaq Qaanaameersoq Mikissuk Thomassen Naalakkersuisunut apeqquteqaateqarpoq. Taassuma illoqarfigisani Qaanaaq assersuutigalugu oqarpoq: Aasami kiatsikkaangat toqusut timaat nilaat atorlugit nillataartinneqartariaqartartut. Ilisipallattoqartariaqartarmallu ilisiartoqataasussaagaluit peqataanngitsuinnarsinnaasartut. Nunatsinni oqaluffiit ilaannaat soorlu uani Qaqortumi Gertrud Raschip oqaluffia imaatumik toqusut timaanut nillataartitsiveqarput. Aana tassa toqusoqaraangat aana uunga ilineqartarpoq, taava toqusut arlaqileraangat aamma aajuna ikineq ilanngunneqarsinnaasoq, tassa toqusut marluk qamaniissinnaasarput. Aasami kiatsikkaangat nillataartitsivik iluaqutaasaqisoq Qaqortup ajoqia Nukannguaq Thor Møller oqarpoq. Iluartorujussuuvoq sila kiatsikkaangat tassani sivisungaatsiartumik uninngasinnaasarput. Illoqarfinnilu allani soorlu uani Qaanaap oqaluffia toqusunut nillataartitsiveqanngilaq. Illoqarfinnilu aamma nunaqarfinni oqaluffiit qassit toqusunut nillataartitsiveqannginnersut qassillu nillataartitsiveqarnersut Inatsisartuni ilaasortaq Qaanaameersoq Mikissuk Thomassen Naalakkersuisunut apeqquteqaateqarpoq. Timeq nillusarneqanngikkaangat ingerlaannaq asiiartortarnera taanna pissusissamisoortutut isiginnginnakku. Qaanaap oqaluffiata toqusut timaanut nillataartitsiveqannginnera pingaartumik aasami kiatsikkaangat ajornartorsiutinngorsinnaasartoq Mikissuk Thomassen Naalakkersuisunut apeqquteqaamini tunngavilersuivoq. Nilammik, ja, nilammik nillusaanerit makkua ingerlanniarneqartarput kisianni soorunami ilaatigut iluatsissinnaaneq ajorput immaqa amerlanerpaatigut pissutigalugu sila kiatsippallaaraangat toqusut inaat aamma kiatserujussuartarami. Tamannalu pissutaalluni ilisipallattoqartariaqartartoq Mikissuk Thomassen ilanngullugu tunngavilersuivoq. Illoqarfiup avataani ilaqutaqarsimagaanni taavalu tikittoqartussaagaluartoq. Nillusaanerit allallu makkua iluaqutaasinnaanngikkaangata utaqqisaqartoqaraluarluni ilisinerit siusinaartumik ingerlanneqartariaqartarlutik. Pissutigalugu nillataartumiititsisinnaannginneq toqusut timaannik. Mikissuk Thomassenip Naalakkersuisunut apeqquteqaani akissutissarsereeruniuk oqaluffinni toqusut inaasa sapinngisamik amerlasuut nillataartitsivilersorneqarnissaat pillugu Inatsisartuni siunnersuuteqassamaarpoq. Tassaniippoq eqqarsaatiga, apeqqutaaginnarpoq Naalakkersuisut qanoq akissuteqassanersut apeqquteqaatinnut soorunami soqutiginartuuvoq ila nunarput aamma kiatsikkiartupiloorpoq. Sivisungaatsiartumik. Tamannalu Qaqortumi ajoqiusup paasilluarsinnaanerarpaa. Oqaannarutta ajunngimmat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq ullutsinni taamaattoqarnissaq. Innersuukkusunnaqaaq sumiluunniit atulerneqarnissaa. Mikisuk Thomassenip Naalakkersuisunut apeqquteqaatini januaarip 25-ani nassiuppaa. Naalakkersuisunullu apeqquteqaatit ullut suliffiusut qulit iluanni akineqartarmata kingusinnerpaamik sapaatip akunnerata tulliani, tassa februaarip arfineq-pingajuani akineqarnissaa naatsorsuutigineqassaaq. Qaanaami eqqaanilu Tusassip flat rateqalernissaa qallivoq. Tassami satellitsi nunatsinnit aningaasaliiqataaffigineqartoq siulleq Tusassimiillu millioninik marlunnik kisitsitalinnik aningaasaliiqataaffigineqartoq USA-mi Floridamiit sapaatiuppat aallartinneqassaaq. Satellitsip GreenSatimik taaguuteqartinneqartup Two, one. Februaarip tallimaani aallartinneqarneratigut Starlink 2-4, go. Qaanaami Ittoqqortoormiini Tasiilamilu attaveqaateqarnerup aallakaannerulernissaa anguneqarsinnaalissaaq. Sumiiffinnimi taakkunani tigooraviit ikkussorneqareerput. Satellitsilu inissaminiileriarpat misilittarneqareerlunilu ukiup ingerlanerani atulerumaartoq Tusassimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tusassip satellitsimik silaannarmut aallartinneqartussamut aningaasaliiqataaneratigut satellitsi nunatta aningaasaliiqataaffigisaa siullerpaaq aallartinneqartussanngormat nuannaarutigineqarpoq. Greensat-satellitten, den skal forsyne vores Satellitsip Greensatip Kalaallit Nunaanni satellitsimik attaveqarfiusut pilersulissavai. Tamannalu isumaqarpoq Ittoqqortoormiini Tasiilamilu attaviginnerulissasut kiisalu Qaanaami internetti flat rate atorsinnaalissavaat, taamatullu Tusassip internetsimik nioqqutissiaanik neqeroorfigineqarsinnaalissallutik. Satellitsit maannamut atuuttut pisoqaliartorput, taamatumiguna Spaniami satellitsilerisut Hispasat nutaamik satellitsiliortut aningaasaliinitsigut suleqatigigigut. Taannalu USA-mut nassiunneqareerluni aallartinneqarnissaminut piareeqqavoq. Satellitsi Floridamiit sapaatiuppat aallartinneqalerpat Tusassip nittartagaatigut Facebookimilu gruppeqarneratigut toqqaannartumik isiginnaaqataasinnaavutit. Anorili silallu qanoq innera apeqqutaalluni aallartinneqartussaammat qassinut aallartinneqassanersoq paasinarseriarpat Tusassimiit nalunaarutigineqarumaartoq attaveqaqatigiinnermut pisortap aamma oqaatigaa. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Ukrainemut tikeraarneranit præsidentimillu Volodymyr Zelenskyimit naapitsineranit ilaatigut takusaqassalluta nunani allaniit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Ukrainemi præsidenti Volodymyr Zelensky ataasinngornermi tikeraarpaa. Siuttut taakku marluk illoqarfimmi Mykolaivimi naapipput. Illoqarfiullu napparsimmavianni nunap sakkutui ikiligaanikut katsorsarneqartut pulaarlugit. Sorsuttartuutigut timikkuinnaanngitsoq eqqarsartaatsikkulli ataqqinarsiseqqinnissaat aamma pingaaruteqarpoq. Zelensky inuit nittartakkatigut naapittarfianni allassimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Zelenskyttaaq Frederiksenillu umiarsualivimmut niuernermik ingerlataqartumut takuniaapput, assilisanilu takuneqarsinnaavoq tankersuit aserornikut takusaannut ilaasut. Atserlugu iliuuseqarfigalugu iliuuserisanullu kinguneqartitsineq. Tamakkuupput ammip qalipaataa tunngavigalugu ukiorpassuarni nikassaasarnerup, juutinullu akerlerinnittunut kiisalu assigiinngisitsisarnerup akiorneqarnissaanut pilersaarummi nutaami ukkatarineqartussat. Ammimmi qalipaataa tunngavigalugu nikassaasarnerup akiorneqarnissaanut pilersaarut nutaaq franskit ministeriunerata Elisabeth Bornep ataasinngornermi saqqummiuppaa. Pilersaarut ukiuni sisamani ingerlanneqartussaq inuusuttut ilinniarneranni ukiumoortumik angalasarnissaanik piumasaqaatitaqartoq siullertut aallartinneqassaaq. Taakku angalanerminni oqaluttuarisaanermi juutinik nungusaasimaaffiusimasunut assigisaannullu pisoqarfiusimasunut angalasarnissaat ilaatigut piumasarineqassalluni. Derrière les insultes, les agressions, les discriminations. Ajuallatsitsisoqartillugu, nakuusertoqartillugu, assigiinngisitsisisoqartilluguluunniit anguteqartarpoq arnaqartarlunilu qamuuna annersinneqartunik annilaangatinneqartunillu. Taakku imminnut tatigiunnaartarput nunamullu tatiginninneeruttarlutik. Tamannalu akuerisinnaanngilarput. Nous savons aussi leur poids dans l'accès au logement. Takusinnaasarput apuummik inuusaliaq una Spaniap illoqarfiani Mallorcamiippoq. Nunamimi kiassiorfigineqarluartartumi sapaatip akunnerata naanerani aperujussuarpoq. Tamanna Spaniami immikkuullarissuuvoq, nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Apullu anori aamma sermeq peqqutaallutik aqqutit ingerlaviit qaqqap tungaanukartut 37 kilometerit missaanni isorartutigisut upalungaarsimasunit matuneqartariaqarsimapput. Sumiiffimmilu najugallit amerlasuut aput alutorsaatigiartorlugu qaqqanukaapput. Disfrutando, y hay que aprovechar ahora que el cambio climático viene. Ilorrisimaarpugut, sila pissusiata allanngoriartornerani apisarnera suli akuttoraluttuinnassaaq, taamaammat apigaangat ilorrisimaarutigisarparput. Issittormiut Canadap ilaani Albertami illoqarfimmi Fort McMurraymi ulluni makkunani unammiuaaleruttorput. Illoqarfilliuna suna unammiuaarfigineqartoq. Fort McMurray nunaqqatitsinnit nunaqartumillu ima ilisaritinneqarpoq. Maaniippugut Fort McMurrayp immikkoortortaani Franklin Avenuemi. Illoqarfilli tamakkerluni 76.000 missaani innuttaqarpoq. Taakku ilagaat Arctic Winter Gamesimi pilersaarusiornermi aqutsisoq Elizabeth Priest. Taassumalu oqaatsit pingasut atorlugit illoqarfinni ima ilisaritippaa. Dynamic, diverse, and resilient. Immini pikkunassuseqartoq assigiinngiiaartunullu inissaqartitsisoq qajannaatsorlu. Nunaqqatittalu Claus Nielsenip oqaatsinik pingasunik Fort McMurray ima ilisaritippaa. Uuliaqarfik ooruteqarfissuaq inuit pitsaasut nuannersoq. Claus Nielsenip Issittormiut unammiuaarnerannut Arctic Winter Gamesimut aqqanilissaannik peqataasup illoqarfik sumiiffigisarput ima kalaallip isaanik ilisaritippaa. Nuna manissorsuuvoq, taava nillerluni anerlukulaartorujussuuvoq, kisianni innuttaasut assorsuaq nuannersut, tikilluaqqugaanerpaatut. Fort McMurray naalagaaffimmi Albertap avannaata kangiatungaaniippoq, uuliasiornermilu pingaarutilittut inissisimalluni. Taamaalilluni nunanit tamalaanit innuttaasut suliartorfigalugu najugaraat. Ullunilu makkunani issisiut -30 tikinngilaarlugu issilluni. Silaannaallu qanoq issusaa Claus Nielsenip nunatsinnut ima assersuuppaa. Qaqortup Nanortalik eqqaani tamakku issillualaaraangani isuutittarami neriamik avannaaninngaanniit, taamaakkami taanna taavalu anerlernera kisianni qaqqaqannginnami taamaakkami aneri qanoq assut kaaviiaanngillat taava ilai assut oqqumiunaanngillat, naamik soorunami illup killingani blokki saniani, kisianni naamik taanna Kujataani malunnartorujussuuvoq assigigaa. Fort McMurraymi oqaatsit atorneqarnerpaat tuluttuujupput, kisianni aamma nunap inoqqaavi indianerit Cree tamaanngaanneersuupput. Claus Nielsenillu maani indianerit oqaasii Cree ilinniaqqaarsimavai. Indianerit Creek ilinniarfigisaat siulleq Creek oqaatigisinnaanera ilinniartigikkamiuk høvding taamanikkut maaniissut oqaaseq arlaliipput, kisianni taarusoqaaq taanna maani indianerit ilisaritinnerpaaqarpunga. Imaallaammi illoqarfik unammiuaarfiusoq ilisarisimanerulerparput. Issittormiut unammiuaarneranni nunatta avataani pisumi KNR aamma aatsaat taama aallakaatitsigaaq. Unammiuaarnernilu malinnaarusukkuit aqagu nalunaaqutaq ataatsimut KNR 2-kkut malinnaasinnaavutit. Tassanimi Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unammiuaarnerit aallakaatinneqassapput. Aallakaatitassat sinneri ulluni tulliuttuni suuneri aamma takuserukkukkit knr.gl-imi TV-kkut aallakaatitassat ataanni takusinnaavatit. Issittormiut unammiuaarnerat unnuk manna maani KNR-imi sammineqaannarallassaaq. Illermi tassuugu arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqartussaq aamma tasamanngaanniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Siullermilli silassami ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq, uagut aqagu isiginnaaqqinniarisigut, unnussiorluarisi.